Twambirie imwe kwa imwe kuma gicigo bunge gia Tigania East, ni aria mujumbe wa nteere iji Mheshimiwa Mpuru wa Buri ntuku ya goro narethirwe agitithia na mbere ndiunga yawe ya ntuku ijiri ndene ya gicigo bunge kiu. Mworoto juri gutigira na kwaraniria na akari mantu jegie mbasari iria cikwithirwa cigitumika kiri macukuru. Akiaria kagitene karia arari ndene ya wadi ya Kiguchwa na kinya Muthara, Mpuru Aburi nethiritwe agikira wirane aciari na nkuruki aritwa ati agatigira uria mbeca iji cia mbasari ikwejana, ni cikwejanwa na njira iria ikubatara na muntu wonthe akethirwa agitetheka. Nkuruki Mpuru nethiritwe akiuga agatigira na agukiria kithomo ndene ya gicigo bunge kia Tigania East, aria guti mwana ukethirwa akingwa nja nontu bwa kwaga bisi ya gwita na mbere na mathomo jawe. Iri ntuku ya mbere ya kuthurania fomu cia mbasari, mubunge wa gicigo mbunge kia Tigania East Mpuru Aburi na riungite wa Ndiki Gucio Muthara na Karama, arakiariria aciari na aritwa abekirite wirane gutiri mwana akethira akecha mbeca ii cia mbasari. Antu ba area iji, imbwendete, na ndaugire nkabarutira ngui utuku na mbi na muthenya. Na ndienda ubwira mbasari iji kwaria muntu ukoyuria uteinya no umwe atigwa ome. Ingai Mwathani mpya Kristo. Na ndiabwire nkabura cibithia maendeleo ya lazima bwende kana burege. We mwitonga, wina kiu kiri na wi nyumba, wijuke awa Mpuru, akunengera mbasari. Uti ntu akiriku? Uti ntu. Ndaugire into bionthe ikianine. Kuthiga antu betu? Ikianine muthenya barikisi. Yes. Wewe utume laini, bangi bajatia? Baituma. Ucenirwa bangi baithatia? Baithatirwa. Lakini mantu aya ari kwe nyumba. Atikwenda mheshimiwa. Turenda utinkile baringi. Turenda wengwa mwene wi kienine. Wi kienine ubange laini ya ungi. Wewe wi mwitonga. Wewe ti mwitonga, wi ariku? Na ucenirwe muthenya. Amwe nabo baugite ana bonthe bakethirwa bakiananua kiri wiyani bwa mbeca ii, na uti ukethira kiao inyingi kiri mwana uria ungi. Ai ukuma, aya na basari mwaka yo mbere, akuru be akoya batano, bamwira, "Batu turayawa ngiri 50 50 cia mbasari, batu turenda utwae mbeca iria turayawa i thirikari iria irari kuo." Mheshimiwa abacokeria, abaira mukuru akiakura mwate akanayua mucii, akiakwitha ena mwana umwe, mwana ari ya mwate uria yonthe wenka. Akiakwitha ena baili, bari ya nusu nusu. Akaethira ena bana, baitanaa maita yana. Akaethira ena ana 10, tusilaisi twili, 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 aetwana. Ambira, abaira nontu tiania na tharimi na ana kithumba. Ationa kaana kanda kana kamongo, ationa kaana kauta kithakene, aibaira mbasari bonthe selele bananitie, kenda na batiane bonthe bomba kuthoma Mpuru na aringirwe mpi. Na bara nabo bai bikwou, bacoka side iria ingi banjire kubanga urongo, akwenda uburirwa ari kura maoni, na Mheshimiwa Mpuru alwamia, abugaire mbia cia CDF ciana bu ciana, kana oya ana baile wabe ngiri 50 50 na abubukiwe kithakene. Abugaire bwinthe, oyeni Mheshimiwa Mpuru ibukwenda kwerwa bu bwinthe mbeca ciana bu ciana, na arongo bara bea nontu ibaetire kubanga kibindi kiria babangaira na ara bakeakio, bea babukacia, bubaire ibukumenya mathabu. Tigania East rwari ina ana ngiri 22, ukiakoya ana ngiri 15 ba day school, wabaa ngiri ili ili milioni 30, ukiakwira ukoya ba university ngiri 3, wabaa ngiri itano itano milioni 15, ikiakuringanirwe milioni 45, mbeca cia basari milioni 40, mbeca ikuthira kana itathira? Ikuthira kana itathira? Murongo ura akauma nde butano, abwire akathomethia na utheri bumuri na akauma mbeca. Aciari bethiritwe bakena nontu buu ni kureterwa utungata akui nabo, bakui bethirite bakinua ngarama inyingi na mono baikatha Mpuru Aburi ni kureta weru kiri wiyani bwa mbasari. Ugani, kanda wigua muno nontu wa mheshimiwa wetu Mpuru, atitie mwana wa mongo kana wa nda, na ananakia ana bonthe, atitie achore, antu bonthe ni mbi. Ni achore bonthe loi tafadhali. Indi buria tukuua, turiua antu betu, uria buria bukwona twendete mheshimiwa Mpuru, nontu ni muntu wa maendeleo, nontu i muntu ukwona kuuma ekwia, nthi buu yalukite, ibukwona ni alukite loi. Baba, karibu, itukwendete na itukwigua twaneri. Twikwona ariku? Na ukwigua karwimbo kau wainirwa wega atiri, Mwene tuiga uria totiurua, babendete ou, ciumi ou, Murungu akwonekanira na twi nawe utuku na muthenya. Ambe nami a bursary 100%. Na mwanka yaukira nende yari na 65, nende twi 200 witia mbere. Ndikwira uu nontu windi riaria ndi ruterene rwa kithomo, natwire ndi mwarimu, inkumenya ntumanitie uwe, inkumenya ngurutite cia kithomo, wikitie waikia arimu kinya safari. Muthia Mpuru Aburi wite kaani kaita ka kurutira akari bawe ngui, na atitari kumba kwithira akiringa siasa kaitene kaa, akia mukana siasa baria itithitie na mbere siasa cia mpatho ndene ya gicigo mbunge kii. Serikali ya William Samoei Ruto, karibuni Meru, tujenge Meru. Tukwenda buu? Tukwenda buu? Siasa yetu kuringa siasa. Thaitha cia mbibio, maendeleo. Kana kwa turinge siasa all the way. Turinge siasa. Uti siasa ciathirire, thaai maendeleo. We Mpuru muntu wa Buri wewe. Wewe turomba kura, watu turomba bursary, ete. Watu turomba kura, watu turomba stima, ete. Watu turomba kura, watu turomba cukuru cionthe, ita atia, aka. Eka kwina rwimbo. Nthigero we, ita antu anu ukone, watu tuna metho, mwata muringe mwire, ona, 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 ona. Mwike, mwike, aiguru au. Mwike, mwike Nduluma, nete one. Mwike Athambu, nete one. Mwike Kinang'aru, nete one. Mwike Nguthiru, nete one. Mwike Lugathirwa, nete one. Mwike Railuba, nete one. Mpuru eta Maburwa, nete one. Mpuru uriku? Mpuru uriku? Ndenda ubona simithia maendeleo kwa lazima. Kinya wa uwi, ndio kinyera kanywa. Ka, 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 ka. Ripoti ya Meru TV kuuma Tiani, mbita Adams Muturia wa Thirinja.